أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцуш дара тӀаьххьара, оцу ламазана рукуӀе дахар элира вай. Оцу рукуӀангахьа Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух болуша, вайга хьакхаьчна хила долуш долу, цигахь долуш долу доӀанаш а, азкараш а уьзуш хьехира вай. Цул тӀаьхьа оцу рукуӀехь Ӏийна вай элира цигахь тем бар аьлла. Цигахь тем бан беза, рукуӀе ваханчу хенахь цигахь тем бар иза рукн ю. Ламаз арканашех рукн бохург хӀун ду, вай юьхьа дуьйна аьлла, иза оцу ламазан коьрта меженех цхьа меже ю иза. Цхьа рукн ахь галъяьккхича а, дерриге ламаз талха а телхаш. Цундела ларъе езаш ю арканашна. Суннат дисча, тӀаккха цхьайолу меттигехь ши сужуд деш кӀелхьарволу нисло хьо. Цхьадолу сужуда, сунната, и ца дичи ламаз ял эшар доцу хӀума ца хуьлу хьуна. Амма рукн йисехь, ламаз телхаш ду, галдолуш ду рукн йисча. Цундела, тӀаккха само езаш бу арканаш тӀехь къаьстина. Цул тӀаьхьа хьо рукуӀе вахана, цигахь ахь олуш долу «Субхьана раббиял Ӏазим» олийла ахь, иштта дисина долуш долу доӀанаш ахь доӀа леладойла ахь. Оцу рукуӀехь Ӏийна, цигахь тем бина юха ахь букъ нисбар. Тахана вай иццана кхаьчча вай, ат-тумаънинату фил иӀтидал, хьалавар, хьалавеанчу хенахь вай элира, «СамиӀаллаху лиман хьамида» аьлла, хьалавогӀур ву аьлла дийцира вай дӀадаханчу хьехамехь. «СамиӀаллаху лиман хьамида, Раббана ва лакал хьамд», хьайна лаьа, «Раббана лакал хьамд». И даиманна наха и дуьйцуш хила долуш ду, и вов хьахийра вай. Цхьана хьадисангахь вов аьлла ду, цхьана хьадисангахь доцуш ду аьлла. Цундела, хьайна лаьа вов долуш эр ду, «ва лакал хьамд» хьайна лаьа доцуш эр ду. Оцу хьалавар, цига хьалавеанчу хенахь цигахь тем бан безаш бу. Цхьаболчара вайгахь долуш долу гӀалаташ ду уьш. РукуӀера хьала а вогӀий, букъ а, и шен нисса, тӀаккха шен нисса беш а, хьалакхаьчча а балале, юхане сужуде охьа а вахара. Ламаз а телхи цуьнан. ДуьйгӀи цуьнан ламаз ойла, доккха ма ду иза. Ахь хала деш хила долуш долу ламаз, ахь цхьа кӀеззиг цхьа секунд, цхьа ах секунд бахьана долуша, дина ламаз дохадо ахь. Цундела букъ нисбар, и нисбинчу хенахь, цигахь пауза езаш. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадис. Вайца ламаз Ӏамош хила волуш волчу оцу Ӏаьрбичун хьокъехь долуш долу деха хьадисах дакъош ду вай, дукха деш а ламазанга хьаоьцуш а. «Ва иза рафаӀта», аьлла кхунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо я рукуӀе вахана цигахь тем бина, юхане а хьан хьалавогӀучу хенахь, «фа акъим сулбака», хьайн букъ нисбелахь, аьлла кхунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисбелахь, аьлла. «ВарфаӀ раъсака хьатта таржиӀал Ӏизаму ила мафасилиха», хьайн корта нисбеш хьо дӀахӀотталахь, хӀора дегӀан хӀуттург шен-шен метте чу хааллалц. Хьайн дегӀ нисделахь бохург ду иза. Иштта кхечу хьадисангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, и боху ахь ца бичи, хьан ламаз телхаш хилар вайн билгалдоккхуш: «Ла янзуруллаху Ӏазза ва жалла ила салати Ӏабдин», оцу наха, оцу лайни ламазега хьожур ма вац веза-сийлахь волуш АллахӀ Дела, хьенан ламазе? «Ла юкъиму сулбаху байна рукуӀиха ва сужудиха». Ша рукуӀе воьдуш, сужуде воьдуш, шен букъ нисса беш хила волчу аьлла. Цундела, кхаъ вай тидам бан безаш, вай ларъе езаш меттиг ю иза. Цундела хьалавеа, букъ нисбохь цигахь. «Сумма юкаббиру». Цул тӀаьхьа эццахь сужуде, хьан рукуӀе хьала а веана, хьайн букъ нисбина цигахь тем бе ахь, кхийти вай цунах. «Сумма юкаббиру ва яхӀви ила сужуди ва ясжуд». Цул тӀаьхьа «Аллаху акбар» аьлла, сужуде охьавоьду хьо. «Хьукму сужуд ва тумаънинату фихи». ТӀаккха сужуд суннат ду те ламазангахь, я рукн ю те аьлча, цхьа а шеко яц, рукн ю-кх иза. Оцу ламазан арканашех рукн ю иза, и сужуд ахь ца дичи, я оцу сужуданга ахь лар дан дезаш хила долуш долу хӀума ахь лар ца дичи, кхочуш ца хуьлуш хьан ламаз. Цуьнан бух хӀун бу аьлчи, оццу вай дийцина долуш долу хьадисанах юкъара хьадоккху вай. Цул тӀаьхьа хьалагӀатталахь, цул тӀаьхьа ахь сужуд делахь, «хьатта татмаинна сажидан», тӀаккха сужудангахь волуш эхь тем белахь аьлла, вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис долу дела. «Вассужуду якуну Ӏала сабӀати аӀзумин», хьо сужуде ваханчу хенахь, оцу лаьттах хьан охьакхеттарг ворхӀ меже хила езаш ю. ВорхӀ меже хила езаш ю. Муьлш ю уьш? Уьш ю: хьан хьаьж ду, тӀаккха хьан мардукъ ду, тӀаккха хьан ши куьг ду, хьан ши гола бу, хьан догу кога пӀелгаш ду. кога пӀелгаш къилбехьа хьаладерзийна хила дезаш ду. Цхьаберш сужуде боьлху, когаш тӀехьа болуш болу шен когаш айба а ойбий. Цхьаболчара сужуде баханчу хенахь когаш, иза пӀелгаш къилбехьа хьала а ца дерзош, иштта охьадогӀуьйту. Иза сужуд кхочуш ца хилла, дин ламаз галделира цуьнан, хьовсал тхо. Вайгахь долу гӀалаташ ду уьш. Цундела хьо сужуде ваханчу хенахь, цхьаволчо хьаьжа боккхий дӀа а тухий, мара дӀа ца туху, иза мегаш дац. إذا سجد العبد, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай сужуде воьдучу хенахь, سجد معه سبعة أعراب, цуьнан сужуде гӀур ю хьуна ворхӀ меже. Бохург хӀун ду, и лаьттах ворхӀ меже кхетар ю хьуна бохург ду. Цундела вай хьахийна хила йолуш йолу и хьаьжа а, мера дукъ а, тӀаккха хьан ши куьг а, хьан ши гола а, тӀаккха хьан ши ког а. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Со соьга амар дина ву, сийлахьчу АллахӀ Дала соьга амар дина, ворхӀ межен тӀехь сужуде ваха. И бохург хӀун ду, сужуде ваханчохь ворхӀ меже охьайиллина хила езаш ю хьан. Цундела эцна сужуд аьлча, цигахь хьаьжа ду, юха ши куьг ду, ши гола бу, юха ши ког бу, догӀу тӀехьа, ю э тӀетоьхна, тӀаккха мера дукъ тӀетоьхна ду кхечу хьадисца. Муьлха хьадис ду иза? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا صلاة لمن لا يمس أنفه الأرض ما يصب الجنين. Ламаз кхочуш хилла ма дац, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьаьжа санна, шен мера дукъ а дӀа ца кхетийна хила волуш волчун. Тхан сужуде ваханчохь дӀакхета кхара меттиг. ХӀара мара тӀехь эца сужуд дечу меттиге дӀахьакхийла хила езаш ю, дӀакхетта хила езаш ю. Цундела ахь де хьаьжа де дӀатоьхчи, ахь хӀара меттиг Ӏадйитчи, тӀаккха сужуд кхочуш ца хуьлу. Сужуд даре куц муха ду аьлча: أن يمكن هذه الأعضاء. ХӀинца вай ягана хила йолуш йолу и меженаш, ахь цхьа йий охьа а ца йохкуш, жимма тӀетаӀӀош охьаяхка еза уьш. Масалан, тӀехьа болуш болу ши ког, иза цхьа бай охьабиллина хила безаш бац. Жимма хьан ницкъ кхоччуш барамехь тӀетаӀийна хила безаш бу уьш. Хьаьжа цхьа дай тӀетаӀийна хила дезаш дац, эциге тхуна, и лаздан кхоьруш санна тхуна. Жимма тӀетаӀийна хила дезаш ду хьаьжа. Кхетий вай? Куьйгаш, голанаш, хьала а вахьа, хьан дегӀо тӀетаӀор ю. Цундела жимма тӀетаӀийна хила еза. ويضم أصابع يديه. Хьо сужуде ваханчу хенахь, хьан ши куьйга пӀелгаш тӀедогӀуьйтур ду ахь, ويوجههما القبلة, юха и хьайн пӀелгаш къилбехьа дерзор ду ахь. Иштта дерзор дац ахь, иштта дерзор дац ахь, хӀара пӀелгаш тӀедахийтина, иштта къилбехьа дирзина хир ду хьан. Кхетий вай? ويجعل كفيه على الأرض حذو منكبيه. ТӀаккха хӀара ши куьг мичахь хир ду? Йо, хьалха дӀадахана хир ду, я тӀехьа даьхкина хир ду, хӀан-хӀа. Хьо хьан белшан дуьххьал хир ду. Хьо сужуде ваханчу хенахь, иштта хьан шина белшан дуьххьал хила дезаш ду, ахь лаьтта охьадуьллуш долу ши куьг. ويستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة. Цул тӀаьхьа, тӀаккха до тӀехьа болуш болу, хьан охьабиллина болуш болу ши ког, и шиъ лаьтта кхетта хила беза хьуна. И пӀелг буьхьигаш къилбехьа дерзийна саттийна хила деза хьуна. ويرفع يديه عن الأرض, тӀаккха цхьаболчара шайн сужуде баханчу хенахь, хӀара голанаш сужудан лаьтта охьадохку. И нийса дац, гӀалат ду иза. Вайн ца магийна иза. Ахь хӀун дан деза, хӀара голанаш лаьтта кхетийта ца деза ахь. Цундела айбур ду ахь хьайн голанаш, хьайн куьйгаш айбур ду ахь, хӀорш охьадехкинчул тӀаьхьа, хӀара меттигаш айбина хила еза хьан, ويباعدهما عن جنبيه, цхьа гуттара могӀа тӀе бахана, вовшан новкъарло еш хӀума дацахь, хьайн меттиг балахь, мел таӀийна, хьайн дегӀан агӀонаш тӀера хьайн ши пхьарс дӀасатаӀор бу ахь. Кхийтирий вай? Сужуде куц иштта ду. Цундела хьо сужуде ваханчу хенахь, хьан хьаьжа дӀакхетта хилар, хьан мара лаьттах сужуда дӀахьакхабелла хилар, хьан ши куьг хьан шина белшан дуьхьал долуш, пӀелгаш тӀедахийтина долуш къилбехьа дерзийна хилар, эцу кеппара хьан ши ког бу хьуна къилбехьа бирзина хила беза. Цхьаболчара иштта дӀаса а бохуьйтуш латта бу когаш. АхӀа, нийса къилбехьа бирзина хила безаш бу когаш. ТӀаккха хьо сужуде вахана ваша, юха и ши ког юха само йо вай, ламазан чу вогӀуш лаьтташехь цхьа жима кӀант ву, жима кӀант аьлча, цхьа 30 шо долуш кӀант ву, сужуде вахана ву иза, ши ког айбина бу цуьнан. ТӀехьа ши ког айбина бу цуьнан сужудехь а волуш. Иза ламаз кхочуш ца хуьлу цуьнан. И ши ког вай ма-аллара лаьтта кхетта хила беза, пӀелг буьхьигаш къилбехьа дерзийна хила деза. Само е. Бухьайнат кӀант Ӏабдулла, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар сахьаби вара, цо боху: أن النبي صلى الله عليه وسلم, вайн элча, كان إذا صلى, ша ламаз деш волуш, فرج بين يديه, ша сужуде ваханчу хенахь, шен Ши пхьарс шен агӀонаш тӀера дӀасадахьабора цо, حتى يبدو بياض إبطيه من وراء, тӀехьа волчунна, цуьнан пхьарс кӀеле галлал оццул чӀогӀа ши пхьарс дӀасадахийтара цо аьлла. ТӀаккха цхьаверг кхета там бу, хӀара пайхамар суннат ду бохуш, агӀон тӀе верг дӀатеӀаве бохург дац иза. Хьайн меттиг балахь, жимма хьайн меттиг боццалц хьан белш дӀасайохуьйтур ю, хьой волу хьала а дӀасайохуьйтур ю. Амма могӀа тӀе летта, тӀаккха балахь, тӀаккха ма дац. Кхечу хьадисангахь, Аби Хьумайдас дийцина долчу хьадисангахь, أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد واستقبل بأصابع رجليه القبلة. Меттахь вай хьахийнарг ду шуна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша сужуде ваханчу хенахь, шен кога пӀелгаш къилбехьа дерзадора цо аьлла. Къилбехьа дерзадора. Сужуде ваханчу хенахь, шен кога пӀелгаш къилбехьа хьаладерзадора цо аьлла. Оцунах тардина, хьан когаш хьо дӀахӀоьттина Ӏачу хенахь, иза ша иштта дӀасабахана а боцуш, нисса дӀабирзина хилар. Иштта кхин хьадис ду пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: كان صلى الله عليه وسلم يعتمد على كفيه, ша сужуде ваханчу хенахь, шен когаш шига хьалха долуш ду, сужуде ваханчу шен куьйгаш тӀеваздора иза, ويضم أصابعهما, шен куьйган пӀелгаш тӀе гулдора цо, يوجههما قبل القبلة, и куьйгаш тӀаккха иштта тӀе а дохуьйтий, къилбехьа дерзадора цо. Иштта Ваилас дийцина оцу хьокъехь кхин цхьа хьадис ду. إن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, كان, и вара, إذا ركع, ша рукуӀе ваханчу хенахь, فرج أصابعه, рукуӀе ваханчу хенахь, вай элира цигахь, пӀелгаш дӀасадохуьйтур ду аьлла. Ахь гонаш хьалоцучу хенахь, пӀелгаш дӀасадохуьйтур ду, ахь сужудехь а тӀе а дохуьйтуш дара. كان إذا ركع فرج أصابعه وإذا سجد ضم أصابعه. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух болуш долу хьадис ду вайн деана, рукуӀе ваханчу хенахь пӀелгаш дӀасадаржош хилла цо, сужуде ваханчу хенахь тӀе а дохуьйтуш хилла цо. Цхьа киг мерзумаш хетахь вайн уьш, тӀаккха делахь вайн хаа дезаш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн хьехна, вайн дитина ду иза. Цул тӀаьхьа цхьаболчара и хьахийча, ваххабистийн хӀума дай иза, хӀун дина дай олий, цхьа гуттар галдоккху и хӀума. Ваххабиш мичара даьлла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга ваийтина ву? Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан вай ду тӀаьхьа даза дезаш дерш. Цара цхьа хӀума лелийна эр аьлла, вай и Ӏаддита бакъо ма яций. И хьо сужуде ваханчу хенахь ши ког тӀе а тохар. Цу хьокъехь деана цхьа хьадис дуй те? Ду, и ала дезаш ду-кх вай. Вай и ала а эр ду. И хӀун ду? ويرص عقبيه аьлла-кх. Вайн Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен санад цӀена йолуш, шен бух болуш долуш, Ибн Хьиббанас, Ибн Хузаймас, ТӀахьавис дийцина, дуккха а дийцина долуш хьадисаш ду. Дуккха а Ӏеламнаха хьахийна хьадис ду, бух болуш ду аьлла. ТӀетоьхна. Эцу хьадисашна тӀетоьхна ду. И хӀун ду? Сужуде ваханчу хенахь ши кӀажа тӀе а бахийтур бу аьлла. И ши кӀажа тӀе а бахийтар, и суннат ду, ахь и ца бахийтича, делахь хьан ламазан цхьа эшам хуьлуш бац, амма дуй те цу хьокъехь Делан Элчанах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хӀумма аьлча, доллуш ду. Метта жайнаш тӀехь доллуш ду иза. Амма иза ахь тӀе ца бахийтинера аьлла, хьан ламаз оьшур болуш боху бац, делахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша сужуде ваханчу хенахь шен ши кӀажа тӀе а бахийтира аьлла. Хьикмат хӀун ду цуьнан? Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлххачу суннатангахь доккха хьикмат ма дай. Масалан, цара егӀий хӀумаш лелайо тӀехь. Ши ког дӀасабахийтина хилча, Ӏаврат гатарло цуьнан, цундела ши кӀажа тӀе а бахийтуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашка иштта аьлла цо. ТӀаккха е тахана хача яьтта хуьлийла хьан, суна хӀун хаьа, тахана хӀуъа хилча, и Ӏаврат гучу ца далийта, хьо сужуде ваханчу хенахь, тӀаккха и кӀажош тӀе а бахийтар суннат ду. Иштта Ӏайшас дийцина кхин хьадис ду цу хьокъехь. Цо боху, Дела реза хуьлда цунна: فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم, церан хӀинца санна селло ма ца хиллий, чиркхаш ма ца хиллий. ТӀаккха шен буьйсанна ша волчохь вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен наб озийна ша цӀеххьана самаяьлча, уллехь Делан Элча ца карийра шена. Шена уллехь Делан Элча ца карийча, ша тӀаккха карула Ӏаьржа ма ю, чохь иштта куьйгаш кховдийна, шен куьг дӀа а схьа а хьаькхча, فوجدته ساجدا, шена каравира Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуде вахана, ламазангахь карийра цунна. Сужуде вахана а вара иза, боху Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна. راصا عقبيه, шен ши кӀажа тӀе а бахийтина, тӀе а бахийтина бара цунна сужуде вахана волчу хенахь. مستقبلا أصابعه القبلة, и кӀажош, юха куьг хьаькхна, и кӀажош уллехь карийна цунна, пӀелг буьхьигаш къилбехьа дерзийна, иштта карийра шена. Ва Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуде вахана вара, сужуде вахана а волуш, хӀара доӀа деш вара иза, аьлла-кх цо: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك, бохуш хилла долуш хьадис, и доӀа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужудангахь и доӀа деш вара аьлла. Цундела иштта хьахийна ду иза шена лело лууш волчунна. Цул тӀаьхьа, إذا أخذ في السجود بعضو من هذه الأعضاء. إذا أخل, хьо сужуде ваханчу хенахь, вайн цхьа ягарйина хила йолуш йолу и меженаш, и ворхӀ меже, царах цхьаъ ахь сужудах, сужуде ваханчу хенахь ахь лаьтта ца кхоьтуьйтуш ахь йитичи, لم تصح صلاته, цуьнан ламаз кхочуш хир дац хьуна. وإن عجز عن السجود على بعض هذه الأعضاء, амма цуьнан гола лазийна хила там бу, я ког лазийна хила там бу цуьнан, я кога пӀелг буьхкуш лазийна хила там, пӀелгаш лазийна хила там бу цуьнан. Иштта хьолехь, шен лазийна хила йолуш йолу меже охьа ца йиллуш валахь, амма тӀаккха цхьа хӀума дац, цхьа къа дац цуьнан тӀехь, цо цхьа суннат ца дуьту, я рукн ца юьту цо. Цуьнан бехказло ю. Иштта сужуде воьдуш хила волуш волниг, цуьнан куц муха хила дезаш ду хьуна аьлчи, цуьнан лахе, дегӀа юккъал тӀаьхье, лахе иза лакхахь хила езаш ю, лакхенелла. И бохург ду, хьалхе, хьан дегӀа хьалхе Ӏуьнкар яхана хила езаш ю, тӀаккха дегӀа лахе айбелла хила езаш ю сужуде ваханчу хенахь. Кхетий вай? ХӀара хӀунда хьахадо вай аьлчи, цхьацца суьрташ ма дай, массанхьа дохуш суьрташ хуьлу, тӀаккха Инстаграмчу кхуьйсу суьрташ хуьлу. Иштта жимма айбелла меттиг бу, шайн цхьа яй баккха бахьана, шайн цхьа садаӀа бахьана дер ду и кегий нах. Иштта айбелла меттиг ю, эцу айбеллачу меттигехь сужуд деш бу уьш. Сужуде бахьана бу даьккхина сурт ду. Уьш эцу сужуде бахьана бу, цара дина хила долуш сужуд нийса дац. ХӀунда аьлча айбеллачу меттигехь хьан хьалхе тӀехьелла айбелла ма хуьлий, а сужуде ваханчу хенахь хьан тӀехье, то есть шолгӀа дакъа дуй, лаха агӀо дакъа, хьалхачу дакъералла айбделла хила дезаш ду, иштта Ӏуьнкар вахана хила везаш ву. А хьо иштта гуна айбевелча, хьо айба ма ца ло хьо. Цундела иттахьа само ян еза вай. Нийсачу меттиге дӀахӀотта веза иза. Нагахь санна билӀакси далахь, укхара Ӏилманчу наха боху, لم تصح صلاته, ламаз кхочуш хир дац. وكذلك لا يصح سجود المنطبق على الأرض. Иштта сужуд кхочуш хир дац хьуна, лаьтта верриге дӀа а вижина сужуде ваханарг вуй, цуьнан сужуд кхочуш хир дац. Вай ма-аллара, вайн цхьа ма-хьехадара, иштта дан дезаш ду и сужуд. يحرم قراءة القرآن في السجود كما في الركوع. Вай догахь элира, рукуӀангахь Къуръан деша мегаш дац аьлла. Сужудангахь иштта Къуръан деша мегаш дац, хьарам ду рукуӀехь, сужудехь Къуръан дешар. Мага ца дина цигахь иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла хила долуш хьадис вай дуьйцур ду. ХӀинца сужуде ваханчу хенахь ахь муьлха азкараш лелор ду аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масийтта зикр ду, цара хьалхарниг хӀун ду? Делан Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша сужуде ваханчу хенахь, рукуӀе ваханчу хенахь, аьлла хьадис, рукуӀ дуьйцучу хенахь хьадалийра вай, سبوح قدوس رب الملائكة والروح олу, иза алара цо аьлла. Иштта Ӏаишас дийцина дара и хьадис, шолгӀа хьадис Ӏаишас дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цо, يكثر أن يقول في الركوع والسجود, ша сужуданга волчу хенахь, рукуӀанга волчу хенахь хӀара доӀа дукха дора цо аьлла. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي олий. Сужудангахь а ду иза, рукуӀангахь а ду иза. Иштта Хьузайфас дийцина кхин цхьа хьадис ду. كان يقول في ركوعه, и вара хьуна ша рукуӀе ваханчу хенахь, سبحان ربي العظيم алара цо, وفي سجوده, сужуде ваханчу хенахь, سبحان ربي الأعلى алара цо. А кхечу хьадисангахь тӀетоьхна, أنه كان يقول ذلك ثلاثا, кхузза-кхузза алара цо иза аьлла. Цундела иза вай рукуӀангахь хьахийра, хӀокхахь, цигахь سبحان ربي العظيم дара, сужуде ваханчу хенахь سبحان ربي الأعلى ду. Иштта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьалгӀа зикр ду, иза сужуде ваханчу хенахь цо олуш хилла: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه فصوره فأحسن صوره فشق سمعه وبصره فتبارك الله أحسن الخالقين. Ай сан Дела, ас сужуд ди-кх хьуна, хьоьга иман дилли-кх ас, хьуна муьтӀахь хилли-кх со. Сан дегӀан хьаьжжа, сан дегӀан массо а меженаш, массо а ма ша дерриге сан дегӀ хьуна хьалха сужуде охьадоьжна ду-кх хьуна, беркате ву-кх хьо бохуш, иштта хаза доӀа, чулацам болуш доӀа ду иза. ТӀаккха и доӀа деш хиллера вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, кхоалгӀа и доӀа дара, доьалгӀа доӀа. И кхо доӀа ду. ТӀаккха доьалгӀа хьадис цу хьокъехь, иза рукуӀангахь, сужудангахь Къуръан деша ца магарехь долуш долу хьадис, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وإني نهيت أن أقرأ راكعا أو ساجدا. РукуӀехь волуш, сужудехь волуш Къуръан дешар ца магийна шена, аьлла-кх цо. فأما الركوع, шаьш рукуӀе даханчу хенахь, فعظموا فيه الرب, АллахӀ Дела сийлахь велаш. وأما السجود, ша сужуде даханчу хенахь, فاجتهدوا في الدعاء, доӀангахь къахьегалаш, فقمن أن يستجاب لكم, герга ду шуна, аша сужудехь динчу доӀанна АллахӀ Дала шуна жоп дала аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала дин довзарехь садогӀийла вай. Иштта кӀезг-кӀезга Ӏамо шун хӀумаш Ӏамо деза, кху шайн чохь а дӀахьеха деза. Дала диканехь садогӀийла вай. Иштта тӀедогӀучу хьехамашка АллахӀ Дала пурба лахь, и ламаза цхьа рукун, цхьа ракаӀат вай дийцина девллачул тӀаьхьа, тӀаккха дерриге ламаз дойуш хуьлу вайн. Цхьа ракаӀат нис муха дан деза вайн хиъчахьана, дисина долуш долу рукнаш, тӀаккха цхьа эттахьигга, тӀаккха салам далале долуш долу азкараш вай диччахьана. Цул тӀаьхьа вай дӀадаханчу кӀирнахьа стаг витийта дахара, тӀаккха дуккха юьртахой ара а бевллера, дуккха тӀаьхьа а бисина хиллера. Эцу баьхкинчарна а, эцу бахка тӀаьхьа бисинчарна а, шайн йиш хиллехь цига богӀур болчарна а Дала диканца бекхам бойла. Вай эцу балхана дика ара а довла, дуьххьара арадевлла а дац, даимана дика тӀедеана хила долуш долчу хӀуманна шорта накъостий хуьлу. Машен йолчо машен ца кхоайо, тӀаккха ша верриге а хаза дӀахӀуттий, хаза доьлхий, тхуна хаза юьртана юьхькӀам болуш, укх чекхдоккху вай. Эцу наха хаза вай тӀе а ийций, тӀаккха хаза гӀиллакх долуш, собар долуш нах уьзуш бара. ТӀаккха цара даза ца деш, и хаза гӀуллакх вай бехк боций хууш, чекхдаьккхира, Дела реза царна а хуьлийла. Дика нах болчу, дикачу нахана тӀе вахча, хаза гӀуллакх хуьлий вогӀу хьо, нах болчу нахана тӀе вахча, тӀаккха юкъазведе вогӀу хьо, дика нахана тӀе вахча, иштта дӀадоьрзу гӀуллакх. Дела реза хуьлда царна, Дала декъала йойла иза. Цул тӀаьхьа вайга, вайна ма-хаъара, хӀокхунехь цхьа Делан мостагӀчо, маьждиг чу иккхина цхьа масех Делан мостагӀа, цара бусалба нах байина, маьждигехь шайн ламаз деш хила болуш болу. АллахӀ Дала декъала бойла уьш, уьш-м декъала хилла. АллахӀ Дала дикачу меттехь нисбалийтина, боьхачу мостагӀчуьнга цуьнан карахула балар а хилла, шайн ламазангахь болуш, цхьаберш сужудехь болуш, цхьаберш ламаз деш болуш декъала хилла дӀабахана уьш. Делахь а, иза бусалба стаг динехьара, хӀара дерриге дуьне меттахдаьлла хир дара. ТӀаккха, амма керста стаг и дичи, иза кор дика болуш вацара олий, цара дӀадерзадахь, АллахӀ Дала бекхам бойла зуламхошна. Миччахь балахь уьш, мичча хьан юкъара балахь, муьлххачу тобанах балахь, зулам деш хила болуш болчу нахана АллахӀ Дала сихонца бекхам бойла. Цундела царна иштта уьш юкъа лоцуш, докъа ламаз дийр ду аьлла, иштта дӀа а ала, уьш дага а лаца, царна докъа ламаз де аьлла тӀедиллина вайна, АллахӀ Дала пурба лахь, иза уьш юкъа лоцуш. Иштта вай мел белларш юкъа лоцуш, тӀаккха цхьа докъа ламаз дийр ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала декъала уьш бойла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والله متم نوره ولو كره الكافرون». Керста нахана мел чӀогӀа хӀара дин дайа лаарх, хӀара дин, хӀара дин нур дӀадаккха лаарх, хӀетте а АллахӀ Дела шен нур лардийр долуш ву, шен дин лардийр долуш ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала ша. Оцунах ша шен дагахь бусалба нах къахкаво, бусалба нахана зен дан гӀоьртинехь, хӀетте а АллахӀ Дела къинхетаме ву, АллахӀ Дела шен дин Ӏалашдеш хиларе терра, и дин тӀеоьцуш нах чӀогӀа кӀеззиг хилла, и хӀума хиллачул тӀаьхьа чӀогӀа бусалба дин тӀеоьцуш, эццул хьалха цигахь болуш болчу нахана и бусалба нах ца безаш хила болуш болу, и бусалба нах тӀехь и маьждигаш Ӏалашдеш, цхьа гуттара а доккха маслахьат хилла цунах, Делан къинхетамца, тӀаккха дин тӀеоьцуш, Инстаграм хӀума кегош волчун хӀора ду шорта дин тӀеоьцуш, церан милици тӀехь тхан дин тӀеоьцуш боху бу. АллахӀ Дала хӀара бусалба дин даржа а дойла. ХӀара бусалба дин даржадарх ца тоьа, вайгахь ийманаш ца хилчи, вай ваьлла леладо и тайпа хӀумаш. Вайгахь ийманаш хила деза, Делах кхерар хила деза. Шегара цхьанне зулам ца долуьйтуш верг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин стаг, бусалба стаг мила ву боху? Шегара цхьанне зулам ца долуьйтуш верг ву боху. Цундела хьо хьайн дахарехь, я керста валахь, я бусалба валахь, хьайга хӀумма ца бохуш хила волуш волу стагана зулам дан дезаш вац хьо. Хьайгара я маттаца хуьлийла иза, я куьйгаца хуьлийла иза, зулам дан мегар дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна, ша везар лойла вайна.